Governu aprova orgánika Servisu Nasionál Intelijénsia Estratéjiku nian. Enkontru Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kinta ne'e aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira no Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia Longuinhos Monteiro, kona-ba orgánika Servisu Nasionál Intelijénsia Estratéjika nian. Ho diploma ne'e tama iha vigór, sei revoga dekretu-lei númeru 3/2009, loron 15 fulan Janeiru, ne'ebé kria ona Servisu Nasionál Intelijénsia anteriór, ho objetivu atu reforsa kapasidade Estadu nian, hodi hatán ba ameasa sira ne'ebé kompleksa no foun, liuliu aktu terorizmu, sabotajen, espionajen, krime organizadu transnasionál, ameasas ba infraestruturas Estadu nian ne'ebé importante no siberseguransa. Servisu Nasionál Intelijénsia Estratéjiku ne'e nu'udar servisu personalizadu Estadu nian ne'ebé asume responsabilidade ba produsaun no avaliasaun intelijénsia estratéjika no ba ezersísiu funsaun koordenasaun no supervizaun komunidade intelijénsia nasionál, hodi garante aprosimasaun ida ne'ebé integradu no efisiente iha área seguransa nasionál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.